Herkese merhabalar. Küçük bir ASMR videosundan sonra tekrardan beraberiz. Bugün cumartesi ve temizlik günü. Tahmin edersiniz ki aslında temizlik değil, gardırobumu düzeltmem gerekiyor. Çünkü kıyafetlerim her yerde. Masanın üstünde, yatağın üstünde, yerlerde, her yerde. Bu yüzden de temizlik gerekiyor. ASMR videosu çekecektim. Planım o şekildeydi. Sessiz vlog olsun istedim. Ama gardırobu düzeltirken yani ne kadar ses çıkabilir bilmiyorum. Cam sileceğim. Kıyafetlerimi katlayıp yerleştireceğim. Hani bu 2-3 saatimi alacak çünkü bütün gardırobumu boşaltacağım. Yani çok ASMR gibi olmayacak. O yüzden devam edemeyeceğim sanırım sessiz vloga ama arkadaki masayı vesaire işte düzenlerken o zaman tekrardan ASMR gibi devam edebiliriz. Şöyle ufaktan göstereyim odamın dağınıklığını. Kıyafetler her yerde. Çarşafımı, yastık kılıfımı, yorganımı vesaire makineye attım. Yatağım o yüzden böyle. Burada da yine kıyafetler var. Yerlerde yine her şey. Burada da yine bir şey var. Yani temizlik şart. Dolaplar artık kapanmıyor. Çok kötü durumda. O zaman temizliğe geçelim. Hadi bakalım. İlk katı yaptım arkadaşlar. Oraya daha birkaç bir şey daha gelebilir. Şu anda ikinci rafa geldim. Şöyle yapıyorum. Yazlıkları kaldırmaya karar verdim. Tam böyle giyemeyeceğim şeyleri ve yazlıkları. Ama böyle çok beğendiğim yazlık tişörtler, bluzlar olursa da onları kaldırmıyorum. Mesela şunun gibi. Çünkü ceketle, blazer ceket vesaire bunlarla çok şık olur. Ve blazer ceket aldım. Ama işte dediğim gibi teslimat noktasına gelecek. Trendyol'dan bir tane aldım. Günlük aslında. Çok da böyle kadınsı blazer ceket tarzında değil. Onlarla falan hani bu tarz şeyler, bluzlar güzel olur diye düşünüyorum. O yüzden hepsini kaldırmıyorum ama hiç giymeyeceğim tamamen yazlık olan tişörtlerimi kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kötü bir durumdayım. Şu an bayım burası.
şöyle bir karar aldım. Gardırobumun bu kısmına, tek kapaklı burası. Zaten orası iki kapaklı ama burası daha yakın şu an bana, yatağıma en azından kalktığımda. Bu kısmı sadece üst kısım yapacağım. Yani işte kazak, bluz, gömlek vesaire. Çünkü o kadar çok var ki ve buraya iki rafını, bluz iki tarafını pantolon yapsam gerisi sığmıyor. Diğer kısma koymam gerekiyor. Burası o yüzden sırf üst kısım olacak. Anca yeter diye düşünüyorum. Pantolonum zaten çok aşırı yok. Yani bir ya da iki raf belki çıkar. Ama istesem bir rafa da sığdırırım pantolonları. Arkaya, öne falan o şekilde şey yaparak, ayırarak. Onun için önemli olan üst kısım. Pantolonu da artık diğer tarafa koymayı planladım. Bu şekilde daha iyi oluyor. Ve hiç giymediğim, atacağım şöyle pantolonlar da var. Yani bunları daha da giymem. Eskiden de giymedim zaten de duruyor işte evde. Böyle yırtık pantolon falan var. Neyse bu kalsın, gene giymeyeceğim ama öyle. Şimdi temizliğe devam diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an durum böyle. Temizliğe devam ediyorum. Ama çok acıktım ve dışarıdan yemek söyledim. Şimdi yemeğim gelene kadar biraz daha devam edeyim. Şu ana kadar yaptığım şeyleri göstereyim size. 3 rafı dizdim. Şu an en altı yapacağım. Daha sonra şöyle gelelim. Buraya da dediğim gibi pantolonlarımı diziyorum. Yine buraya da pantolon gelecek. Şu kısmı düzenlemem gerekiyor. Yani her şeyini düzenleyeceğim zaten. Gerçekten çok uzun bir iş. Neyse 10 dakika daha devam edeyim. Sonra yemeğim gelir zaten. Kirliliğe sığmadı ama bugün yıkayacağım. Siyahları beyazları ayırıp yıkayacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik ortadan kalksın. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Size göstermek istiyorum şöyle. Bu kadar yapabildim anca. Burası dediğim gibi full üst kısım oldu. Buradaki orta kısım şöyle göstereyim. Burada işte gömleklerim, bazı elbiselerim var. Burada yine gömlekler var. Katlayıp buraya koydum. Burada hırkalarım var. Ben hırka çok seviyorum. Hırka giymeyi. Özellikle uzun ve kalın hırkalar. Burada da elbiselerim var. Abiye tarzı. Bunların bazılarını dolap hesabıma koydum. Bakabilirsiniz. Yepyeni, neredeyse hiç giyilmemiş elbiseler var. Burada da paltolarım var askıda. Şöyle göstereyim. Burası böyle. Yani buradan çıkarıp da bavula koyacağım bir palto bulamadım açıkçası. Çünkü hepsini giyiyorum yani. Burada da pantolonlarım var. Şöyle gösterebilirim size. Bu şekilde şimdilik daha fazla zaten uğraşmak istemiyorum. Şimdi toz alma kısmına geçeceğim. Bu masayı toplayacağız. Burayı düzenleyeceğim ve yatağımın
Yanındaki komodini düzelteceğim. Bu şekilde ben de çok yoruldum zaten. Sonra bir duşa girmek istiyorum. Ojelerimi silmek istiyorum. Ve oje demişken size almış olduğum birkaç ürünü göstereyim Trendyol'dan. Daha önce gösterdiğimi bilmiyorum ama şu an göstermek istiyorum. Neredeyse herhalde çoğu kişide olan bu Mix Up markasının tırnak bakım yağını aldım. Dün kullandık. Bakalım ya, annem kullandı. Ben de oje olduğu için ben kullanmadım. İş yerinde herkesin masasında var. Öyle söyleyeyim. Ben de o yüzden çok merak ettim. Masamın kirliliğine bakmayın. Zaten şimdi buraya geçiyorum ve burayı ASMR şeklinde yapacağım. Bunları göstermiştim sanırım. Şu an aklıma geldi. Yani gösterdim diye hatırlıyorum ama memnun olduğum bir diğer ürün. Serum yazıyor ama kremsi bir yapıda. Neredeyse bitti zaten. Çok güzel. İkinci olarak bunu da hani bunları gösterdim diye hatırlıyorum. Bir de bu Revelation'ın bu serumundan çok memnunum. Bu da bayağı bir azaldı. Şöyle göstereyim. İçeriğini okuyamıyoruz ama C vitamini vesaire var. Zaten belli oluyor. Yani güzel bir ürün. Sadece kokusu böyle bir değişik. Ama sürümü, işte hissi, her şey çok güzel. Dün bu ürünü sipariş almıştım. Teslimat noktasından. Kargo bedavaya gelsin diye. 2 tane de şöyle bir ürün aldım. Bu nasıl desem, bakım sütü. Saç için keratin sütü. Şöyle içeriğini de şuradan okuyabilirsiniz. Daha doğrusu içeriği değil de aşırı yıpranmış saçlar için kullanılır diyor. Kuru ve temiz saça. Dün ikisini de kullandım gelince saçlarımın uçlarına. Bu da yine aynı yapıda. Belki de aynı üründür içeriği, onu da bilmiyorum ama. Bu da yine kırık saç onarıcı keratin bakımı. Yine aynı çünkü kremsi yani. İkisi de sadece kokuları farklı. Bu da yine kurumuş, yıpranmış, kopmaya yakın saç için. Bunları dediğim gibi öylesine aldım. Yani bir beklentim yok. Ama sürerim saç uçlarıma kuruduktan sonra. Sanırım şuydu. Bu daha çok hoşuma gitti. Bayağı yumuşacık yaptı saçlarımın uçlarını ve gitmedi yani birkaç saat boyunca. Güzeldi o şekilde, zaten en son uyumuşum. Öyle. Burada başka size gösterebileceğim işte şu ürün var ama bunları gösterdim diye hatırlıyorum. Tekrardan göstereyim. Çok azalmış bu da zaten. Hani bir de bunu defalarca böyle göstermiş olmam çok memnun kaldım anlamına gelir yani. Dikkat almanızı öneriyorum. Ben saçlarım şu an çok yıprandı ve dökülüyor. O yüzden bu sıralar çok fazla saç bakım ürünlerine yoğunlaştım. Bu da yine Isana'dan almış olduğum, Isana'nın daha doğrusu Rossmann'dan almıştım. Böyle bir saç bakımı ama bu çok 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 güzel ve çok memnunum. Yoğun saç bakım türü diyor. Bunu almanızı çok öneriyorum. Yani o şekilde başka size gösterebileceğim şu an için bir şey yok. O zaman burayı güzel bir toplayalım.
Evet arkadaşlar, Trendyol'dan paketim geldi. Bizimkiler getirdi. Dediğim gibi teslimat noktasına bıraktırmıştım. Ceketim de böylece gelmiş oldu. Şöyle yatağa koyup da hiç belli olmadı. Siyah ya, çok belli olmuyor. Şöyle göstereyim. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama çok şık, tam istediğim gibi bir ceket. A few moments later. Herkese merhabalar tekrardan. Evet, bir anda Kocaeli'ndeyim. Melih'in yanına geldim arkadaşlar. Melih Kocaeli'nde çalışıyor artık. Ben de buradayım. Şu anda alışveriş merkezindeyim. Birazdan Melih de gelecek. O zaman tekrardan çekmeye devam ederim. Dün bir anda temizlikten sonra videoyu kapattım. Duş aldım, sonra uyudum çünkü. Neyse, tekrardan görüşürüz. Seni arıyorum ya. Seni arıyorum, seni. Evet, bir oradayım, bir burada. Bugün de Melih'imin yanındayım. Son Kocaeli'nde. 3 haftadır gezdiği için her hafta sonu Bursa, İzmir, Kocaeli. Evet, şu an 3. hafta ve bu hafta da Melih'imle beraberim. Kocaeli'ndeyiz. Melih artık bir mühendis. Ve çalışan bir iş bayı. Eskiden de mühendisim canım. Sadece öğrenciydim. çalışmıyordum. Hayır, Evet. sadece çalışmıyordum. Gene mühendistim. Mühendis olarak çalışmıyordum o kadar. Yoksa gene mühendistim yani. Ayıp yani. ...25 yaşında Melis Monlar şu gördüğünüz plastik şeyle oynuyor. Evet, ne demek istiyorsun? 25 yaşında bununla oynamak. Evet, güzel. Evet, en sevdiğimiz mağaza. Koçtepe geldi. Koş taşa gidiyorum, elimi çok seviyorum. Yaz masada. Bak, bu benim her şeyim karşılara. Al bir tanem. Ay, pembiş çok tatlıymış. Pembiş yok ki. He, sapı pembiş. He. Şu mavi falan alabilir. Tozluymuş ama. Olacak o kadar. Ha, dur, çatal kaşıklar ucuza bulursak. Nasıl fiyatlar? Bu ne arkadaş ya? Bir şey demek istemiyorum. Evet, yine çok tatlı bardak buldum. Rengi çok güzel. Peçetelik. Hı hı. ...6 TL güzelmiş. Her şey var da bir tek şey ben alıyorum işte ekstradan. Aslında Yani çatal falan aldım da. Yok, 70-80 liraya bir tencere almak şu anda fiyat olarak nasıl ben bilmiyorum. Boştaş'ta mesela yok, 70-80 lira. Gelmedi. teşekkürler. Evet, ayrılık vakti geldi, çattı. Diğer taraf.